Hi everyone, welcome back to the channel where you get a little of everything Jamaican. I'm Michelle and with me is my husband Marzel. And this morning we are in a place called Auchtembeddie in Manchester, and we're here to speak with a gentleman by the name of Peter Carr. All right, so he will share his story with us in a little while. But before he does that, please remember to like, to share, and to subscribe to the channel, so once we post a new video, you will be updated. All right, so let's get into it. Hi, Mr. Carr, how you doing? How are you? I am great. I'm fine, I'm fine. You're fine. All right, tell us a little about yourself. Well, I was born in Westmoreland, Sav-la-Mar Hospital. When I was 1 year and 3 months, my mother took me to her mother. Her mother said she had a lot of grandchildren. She cannot take me. She took me out here to her sister and asked her sister if she could take me. My sister said yes, her and her husband. Okay. So I'm living here the past 64 year now. Okay. So in 2015, somewhere about, I feel this numbness in my foot and swelling and can't walk till one day I was sitting down and I feel that I cannot get up. And I feel the pain round my waist. So I said, "I can't manage this, I cannot manage it." So I started to go to the doctor, the pay doctor, 'cause I was going to the health center and I wasn't getting any, I mean, help. Not recommend to nowhere. So my sister said in town, said she wanna put me to UWI. So I keep on going to UWI, going to X-ray, carry this to show them what wrong with the, they said it's severe arthritis, and the cartilage dry out the joint. They can't do nothing. I have to do surgery for 3 point something million. And I'm going there not getting any help or prescription fi buy. The pill name again, and tablet fi easy pain and something like that. So I come down and stop go UWI and come down, and my sister did have a bone specialist off Cunningham Avenue near Stadium. So I went, she make the appointment and I went there. When I went there and take a next X-ray and bring it to him, him say, "It frozen. That means it gone bad." So I asked him if he could do something. Him say yes. But he would put me to KPH, but he wouldn't charge me for the surgery. I only have to buy the parts for 1 point something, 1.3 million, I guess. And if it raised since that time. How long ago was that? Near 3 years now. Okay. And nothing has done. So. So when you say buy the parts now, which one the parts you're referring to? Yeah, you, for the hip, the pin or whatever they do. Okay, they will do surgery and insert those things. Yes. Okay. And then it maybe refer me back to somewhere where I can eat, nearer where I can do therapy or, you know. Okay, okay. Right, like in Mandeville or something like that. So I'm here going to doctor. Sometimes I feel bad, pain. I can't even turn sometime pon bed. Pain. So the medication is not helping with the pain? Pain tablet and mi haffi a tek it go and mi, sometimes the health center, 'cause you see mi go appointment, get a lot. The medication don't help. If mi tek like multi-symptom Panadol or Cetamol or whatever, it more easy pain. Or Advil, which in dem seh the Advil is not so good to take plenty. Yes. So you can't too rely on it. You're right. Now some of the overseas tablet dem, you know. Yeah. So when you feel the pain, where you feel the pain? In your waist or the leg? Go down. To the leg? Straight down. So, ankle everywhere, because you see through the, it affect here, it affect down there. Right. So it's the way, it's the in the waist section that would need to be corrected, and then that would. Some of the night dem see foot here. Oh, okay. So the surgery. 'Cause mi have circulation, mi have gout. Mi had pressure, I mean, hypertension. When mi nuh know fi other, yuh know? Yeah. But Okay. Sometime I can't manage it. So it was hope that with the surgery, if you do the surgery, that would help to solve the problem with the foot. Yes, I hope, because even mi friend weh yuh tell mi about, Cliff up Courage Park, his own, do him driving and, yuh know. Oh. 'Cause maybe it's not the same fi him here, fi him sickness wasn't not bad like mine. But mine is very, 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 because it start from the, because I got to do the two hip, yuh know. 'Cause it start from this one first, but this one now badder than the first one. Oh, okay. More than the left hip. Yeah. So how do you manage on a day-to-day basis in terms of activities? You live alone? I live alone. I cook my food, clean down mi bathroom, clean the house, wash, hang out, take up. Yeah. Bed fi spread, some a dem mi spread it miself. Can go round it, but some, like those weh deh close to the wall, mi cyaan so draw it weh fi. So mi ask like mi cousin up there fi. Fi assist you. Right, because right now mi sister front room yah, sheet fi come off a the bed and wash. Now she mi mek spread it up and wait till mi sister come down in Easter. Okay. From Kingston, and then she will. Okay. So what was life like before you had this, you know, this It was good, no, because mi step people dem here did have a orange farm down by Oxford, which in they used to sell Higgler oranges and bunch of jelly coconut and stuff like that. Oh, you used to be a farmer? Yes. Used to go down, mi and mi sister go clean it up and sell orange and come up and till they tired of it and then just sell it to somebody else. And then our daughter teach over abroad and took her over, mi one alone, 11 years now, I'm alone here. Okay. Oh, used to be you and your sister. Yeah, but nobody not trying to say, get a organization fi help mi or mi have one son, but him Not helping? Okay. I nuh seh no help, yuh know, mi mean, like mi ask him fi go a doctor fare, him wi give mi a money fi go doctor. Okay. But him nuh perfect yet fi seh Help in the way that you'd want right now. Okay. Even if it save a 500,000, him not really in that position yet. Okay, understand what you mean. Yeah. And sometimes I'm feeling it. Feeling it, feeling it. 'Cause if mi never have that walker out there, that walking stick. Oh. Fi put down the, because mi foot dem cyaan bend nor mi waist, yuh know. Mi haffi put down the underwear. That's why mi keep mi bathroom clean, the floor, that's mi nuh pick up no. Okay. And then put mi foot and then put it over and then hook one part with that and draw up. Oh. Yeah, but the pants easy fi, we easy fi, easier to go on. 'Cause you can't bend the knees. Right. Okay. Mi inna taxi, mi haffi drive inna the front. Stretch out, kinda stretch out mi foot. Like that. Okay, okay. Or if mi going to Mandeville to take to a X-ray, mi ask mi son fi a money. And him wi give mi fi pay the taxi fee, like a 6,000. Back and, yuh know. So how often you have to go to the doctor's appointment? Every 6 months. And what do they do? I mean, the health center, nothing. Nothing at all. Just check maybe your medication, check how you're doing and give you new medication. Yes, if mi eating right or so or so or so. Okay. 'Cause yesterday I was asking one of the doctor if she doesn't know any organization could help me. She said, "Yes, but I have to see who got, which one of the doctor gonna attend to me." So when after the doctor attend to me, I said to her, "Did you know anything, any an organization within the government, I mean, that could help me?" She say, yes, she had specialist and she wrote a letter give me. But a September that. So the letter is for September to take where? To a bone specialist. Where? In Mandeville. Oh, and then what would happen after that? Mi nuh know if him would refer mi to KPH or mi nuh know if no money or involved or mi nuh know, I don't know. How about September? That's about a couple of months well away. Eye, people fi do eye surgery, eye test and everything. What happened to your eye? I don't know, you know, nothing happened to it, but you know, fresh air, when the air just come in, they Oh, dem just do a check? Yes, they give you a full Oh, full medical. Blood test, everything, yeah. You have to pay for these things when you go? Well, yes. Like the specialist now, mi nuh know about that. Mi nuh know. Oh, the one that you have to bring the letter to, you don't know if it's going to cost you. I don't know if it's over hospital or where, I don't know. Oh. Okay. So they didn't tell you where to take the letter to? You know seh mi not even remember fi ask Doctor Blake. It's a sealed envelope? No, it's a written paper. Oh, so maybe you can look on it and see. Right. Where you have to take it to. So, all right. So, what kind of help would you like? 'Cause we listen to your story and we hear the challenges you have. I would like the help to, with some likkle funds to make up, make up, make up, make up, make up. They help do the surgery. To buy the items for the surgery. Yes, right. And you said those costs may have changed because of 3 years ago. Or anything. Likkle help fi, because sometimes mi deh yah don't have 1 cent fi buy not even a bread. If I even likkle food kind, anything. Yeah. 'Cause who grow mi now is not my right parents. Oh, okay. My mother is American, she nuh recognize mi. 'Cause when I used to go down Hanover where she is, or, I mean, she seh mi fi galang back to mi mother. When I tell mi ask her, seh, "How mi auntie fi be mi mother and a yuh a mi mother?" Yeah. So she deh New Jersey over how much? 20 odd years now, a go 30 odd years and Nothing. No bredda nuh recognize mi. The other day mi call a bredda mi had over New Jersey, seh, "Devon, is here mi mother is," but she kinda seh, "Devon, could you send me a likkle change? Mi can't walk, you know." "Yes, I'll send you money, but just call me back Saturday when mi come from work. No, I'm at home. Call me," and mi call him. And him seh him a check it out. Mi call him back next week, the other week, Saturday. When mi call him back, he told me that where he are, those Western Union doesn't send money to Jamaica. Oh. Oh, okay. Laugh, Zelly. God know mi haffi laugh. So imagine you doing your bredda that biological bredda is not. See, a pick you pick up, you know, a seh, man, weh mi mother have. My biggest sister or sibling is about 75 year old. Mi other sister Pam, she about 72, 71, so. My Rasta bredda, him a go maybe 78, 79. Mi, oh, 65. So where are those other siblings? They're in Westmoreland? Is Westmoreland? She was in America when one of the bredda died, the big sister. And Oh, okay. Mi had a sister weh mi don't know. Mi mother nuh tell, give mi, nuh mek mi know nothing. Mi ask every, mi bredda dem or sister dem weh dem deh. She name Joy, mi nuh know, mi nuh know. Yeah. Mi Rasta bredda, she, him down Hanover. Oh, Hanover, Hanover. Him raise one old pagoat. Mi nuh know him whereabout. And him mi stick to, you know, but him nuh call mi. Oh, so you have lost touch with him? Yes. How long ago was it that you spoke with him? Well, about, I think it was a year ago, you know. Oh. A year ago, a girl from up there come up here with her father and go down back and tell mi nuh look good inna mi walking and so. So she use her phone and mek him talk to mi. So him always a seh, mi can't lef mi goat dem, you know, because dem a, when wi thief, when mi nuh wrong him fi dat, because yuh know seh. Yes. So mi just nuh bother worry. Yeah. So while you were growing up, you never had any interaction with your siblings. You pretty much just grew apart. Just go apart of dem. When, like, holiday time, or I did had a uncle in England weh used to send money for my grandmother. My grandmother used to be living down and mi mother down Hanover. So whenever mi uncle send money from England, now mi tek di train. Dat time, dat days was train. Okay. Go to Montego Bay and then hit to Lucea and then hit to Lance's Bay where my mother is. So those time when mi used to go now, mi just spend all a week and come up di Saturday or so, and 'cause it's mi big sister America come out from America, yuh know, from New York, and really mek mi know where she is living. Oh, okay. When mi go down deh, she seh, "Weh yuh a carry him a go? Mi a nuh him mother, weh yuh a." Sometimes mi used to cry a lot, yuh know. Sit down and that's why mi likkle so, because mi have good body. How old were you then when this was happening? Well, about 23, 24, yuh know. 'Cause mi son born, mi son 40 now. Di February gone, time mi get mi son when mi was 24. Somewhere about deh. Oh, so yuh know yuh father? Nothing at all. No, when mi ask her, she nuh answer. Every, what, dem seven different father mi mother have. Seven different pickney father. Oh, okay. Seven pickney, seven different man. Oh. So at di last, I nuh laugh, yuh know, a serious something. Yeah, it is. At di last, so bredda mi have, father he did married to. That man was a good man. His name is Crook, Mr. Crooks. He was in America, but he died and dem carry out di ashes. Not even go a di funeral. Or weh dem have. Mi never go because mi, through mi mother interested and mi never interested fi. Yeah. 'Cause out here, mi big sister, yuh a come have one big wedding too, and mi never go neither. Mi just stick to di three pickney weh mi, yuh fi see mi stepmother have, weh bury up deh so have. Okay. Mi just stick to dem. Dem send mi a likkle food money a weekend time. Mi mean month end. Just fi keep mi alive, and dem pay light bill, di water. So the sister you're referring to who was here with you is your biological sister? No. Oh, your adopted sister, but you just say sister. Yes, mi auntie daughter, but mi seh sister. Okay, I understand. And him only as brother. Right. Oh, so you guys are close. Yes, and she, when she go over there late, it late. She couldn't seh over there we work long time fi seh. Yeah. Just hand to mouth. Not have, she, she work from Wednesday to Saturday. Okay. She over there work from Wednesday to Saturday. Yuh know, seh old people age work dem deh. Yes. I understand. And so. All right. Mi just deh pon a straw top a bob and weave. Sometimes mi nuh worry wid no crying again. Mi just pray fi pray, man. Pray. Yeah, man. Pray and mi nuh fret over nothing. Mi just give God thanks fi how mi, because it could be worse. Yes, that's true. 'Cause yuh have some people now have straw, dem haffi, I mean, tube through dem mouth, go down or wherever dem put it. Yes. To drink di likkle blend up mixture weh dem blend. Yeah. So, mi give God thanks seh mi can go out a door, 'cause I was outside a while ago sweeping. Okay, using the walker. Right. Mek mi bone nuh kinda, yeah, to keep your body active. 'Cause more mi sit down, and fi get up it hot more. Yes. So when mi keep walking now, it more better. But mi well want di surgery fi do, Almighty God. Yeah. It's terrible, man. Yeah. Very, very terrible. Sister, it's terrible. Coming from a far way. Yeah. Especially when di circulation and di arthritis and di gout mix together. Shoulder hot mi, elbow. Right yah now, dem two hand wrist yah. Yuh see, mi haffi buy a chicken. Mi haffi cut up it before yuh hand act up. Oh. Mi have to do it before it go inna di freezer. Mi haffi cut it up and share it apart. How much fi dis yah day, dat deh day, dat deh day before. 'Cause when it act up, it can't, it knife can't, yuh know. Yeah, yuh can't manage to hold the knife. 'Cause di arthritis full up inna mi body. Already full up and it mix wid di. So it's like you're feeling pain in your entire body. Whole body, whole body, whole body, whole entire body. Okay. Oh, wow. It's messed up. Mi eat good, mi pee pee good, mi do do good, but the pain. Just the pain. Yeah. And looking at the leg now, it looks swollen. Yeah, man. It nuh swell now. And true, now, true, mi a tek di water tablet now, it different. So both legs are swollen now? At night. Oh. And last week, di week before, Lord Jesus Christ, mi seh mi nuh tek it, send go show dem. Mi sister dem weh stay. Yes. Big. 'Cause even di doctor squeeze it yesterday and seh, yuh know seh yuh, and yuh kidney. Something wrong. Mi tell him seh maybe it's the gout and the arthritis doing it. Yuh tell di doctor dat? Yeah. But mi, at least mi nuh know wah inna mi system or mi organ, mi nuh know. Really, but sometimes yuh just sit inna yuh mind, maybe dat, yuh know. Yeah. But it's very painful. Yeah. 'Cause it burn mi, it cramp mi, it juk mi like a seh maca in deh. So mi nuh know, mi nuh know. Oh no. Mi nuh know, but if mi fi bathe miself, mi can go over inna di bath. Yes. 'Cause mi put over di part di first inna di bath and then hop over. Yeah. Hop over inna it and And help yourself. Bathe miself and hop out back and Oh, wow. Wash mi clothes and fold it up and Yeah. So anybody visit yuh? Like, sometimes when dem a pass, dem ask mi how mi feel and stuff like dat. Oh, okay. But mi nuh worry, mi sister fi, him daughter fi go put gas inna car fi come down yah regular come see mi. Just tell dem seh mi alright and one likkle shop out deh, so sometimes mi hop go out deh go. If mi nuh have no money, mi tek any likkle ting and pay dem and, yuh know, when mi nuh have. Yeah. Because mi. Okay. Sometimes mi consider, 'cause life, and mi never tek in enough education fi really up deh. And everybody couldn't be there neither. Everybody couldn't have money, yuh know. No. That's why yuh see di grudgeful deh. Mi haffi just stick to di, I mean, to di pain till God Almighty seh yes. Yuh get a help. Yes. I know He will. Yes, absolutely. I know. Yeah. 'Cause miracle can work. Oh, yes. Whether physically or, yuh know, whether in yuh body or some help at all, God can do something. Yes. Absolutely. And I thank Him every morning for waking up. See dat mi wake up out of mi sleep and can get up by miself. Go to bathroom, put on mi clothes, mek mi breakfast, come out, sweep up mi yard. Right now, di back, even waan do some waka work, mi done, mi hop go round, go sweep up di concrete, because it kinda concrete right round, yuh know. Oh, okay, okay. Mi can walk and stuff like that. Yeah. Please, I'm asking you for your help to, in my situation and my need and my wants. Could you help me, please? Thank you very much for watching and thanking you for helping people in Jesus' name. Okay. Amen. All right, all right. All right, guys, so you would have listened to Mr. Carr's story, and if you are in a position where you're able to assist him, you can reach out to us at 876-512-4055. All right, and this is where we end the video for today. Thanks so much for making it a little everything Jamaican. Blessed love, stay safe, and bye-bye.